Pamiarsa, kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar sayan maweweh. Kauningin ring rahina dibi tigang diri krama keni panglalah COVID-19 saking transmisi lokal. Manut juru raos gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Denpasar, Dewa Gede Rai, tigang diri krama inucap saking kelurahan sane mabinayan. Inggihannyane inggih punika pasien lanang mayusa 54 warsa sane madomisili ring Desa Tegal Kerta, adiri krama lanang mayusa 54 warsa sane madomisili ring Kelurahan Sesetan, taler asiki krama istri sane mayusa 27 warsa sane madomisili ring Kelurahan Tonja. Pasien istri punika magaginan pinaka dokter residen. Ketiga pasien positif taler sampun kaisolasi ring Rumah Sakit Wangaya, Rumah Sakit Bali Menara, miwah Bapelkes antuk kahanan sane kantun becik. Dane maosang kawentenan OTG taler maweweh 22 diri. Tiosan punika, PDP maweweh tigang diri. Nampenin indik inucap, Dewa Rai setata ngelingang, santukan pikobet COVID-19 ring Kota Denpasar kakantenang sayan nincap. Rasa eling tur disiplin krama dahat kabuatang antuk megat panglimbak COVID-19. Dewa Rai ngawewehin ngeninin indik wilangan kumulatif COVID-19 ring Kota Denpasar ngantos 90 kasus. Wiwit 62 diri sane sampun kenak, kalih diri padem, 26 diri kantun nglaksanayang perawatan. Akehnyane OTG 595 kasus, nanging 331 kajantenang sehat sasampun ngamargiang isolasi mandiri. Dadosnyane, malih 162 diri OTG. Orang dalam pemantauan utawi ODP antuk wilangan kumulatif akehnyane 308, nanging sampun wenten sane ngamargiang isolasi mandiri tur kajantenang kenak 58 diri. Raris kantun wenten 50 ODP. Pasien dalam pengawasan utawi PDP antuk wilangan akumulatif akehnyane 77, nanging selae diri kajantenang negatif sasampun nglaksanayang swab test. Rauh mangkin kantun wenten 52 diri sane mastatus PDP. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.